Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale, courbant leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit Eros, et fleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ariadne, qui jette tes sanglots sur la rive, en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil, la voile de Thésée, ou de ce vierge enfant qu'une nuit a brisé. Tais-toi. Sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios, promené dans les champs phrygiens, par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougis les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant, le corps nu d'Europée, qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs. Au front de Zeus, ses yeux sont fermés. Elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la laidade des blancheurs de son aile, et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux brodé de mousse noire. Héraclès, le dompteur, qui, comme d'une gloire, fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu, et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase, au beau jeune homme blond que son onde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit a passé, et, dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux, au front desquels le bouvreuil fait son nid. Les dieux écoutent l'homme et le monde infini.